Ma alguses räägin siis selle lifti kõne ja see oli minu jaoks hästi huvitav protsess juba selle poole pealt, et kui ma vaatasin nende lifti kõnet, mis me olime kirjutanud akadeemia ajal, mis oli siis nüüd, oligi tegelikult peaaegu aasta tagasi, siis see on muutunud ja see väga hästi illustreerib seda, kuidas personaalse brändingu protsess on tegelikult selline elav protsess, et see on nagu elav organism ja ma sain aru, et ma olen nii palju muutunud sellest ajast, kas võib-olla nii palju muutunud, aga ikkagi. Olgu mõned sellised märksõnad, mis mul oli kirja pandud, ma mäletan, oli, et ma olen seiklushimuline, vaheldust ihkav ja üüratult suure õpihimuga neiu. Identne kaksik, seda olin ka välja toonud, sest kuna selle personaalbrändingu veebiakadeemia eesmärk oli ka need väärtuspakkumised paika saada, et mis on need head, tähtsad omadused, mida ma tahaksin välja tuua, siis identne kaksik, et ma olen identne kaksik, see oli tähtis punkt. Ja see, et mul on reisipagasid, et ma olin tegelikult 3 aastat Eestist eemal, põhiliselt elasin Tais ja nüüd ka praegu selle kõne ajal ma olen tegelikult Tenerifel ja 4 kuud olen ma tegelikult Eestist ära olnud jällegi selle aasta sees, et see võib-olla hästi illustreerib seda, et ma olen tõesti väga seiklushimuline. Ja mida ma üldse teen, neid sildistusi võib väga palju erinevaid panna, aga ma arvan, kõige praegu põhiline fookus on sellel, et ma õpin EBS-is rahvusvahelisel õppekaval, mille nimi on selline ettevõtlus digitaalajastul, entrepreneurship in a digital era. Ja see on minu praegu põhifookus. Siis ma tegelen ka veel ühe idufirmaga, mille nimi on Kevodo. Ja meie põhiline lahendus, mille kallal me nokitseme, on selline mikro- ja väikeettevõtjate äritarkvara, kus nad saavad siis oma äriprotsesse digitaliseerida, olgu see siis pakkumiste tegemine, arvete tegemine, suhtlus kliendiga, et kuna meie selline missioon on Eestis arendada seda poolt, et digitaliseeritus, digitaalne transformatsioon nii ka siis väikeettevõtjatele oleks kergem, siis see on meie selle äritarkvara mõte. Ja siis praktikat teen ka praegu hetkel ühes Digiwise'i ettevõttes, mis annab ärikonsultatsiooni ja see on samamoodi selle digitaalse transformatsiooniga seotud. Et ma olen üsna, kui ma 3 aastat, või tähendab aasta aega tagasi kirjutasin nende selle lifti kõne, siis ma mainisin väga palju sellist spirituaalset poolt, kuna ma olin 3 aastat Tais, väga palju selliseid alternatiivseid meetodeid, mida ma sellel ajal olin õppinud, siis nüüd ma olen astunud rohkem sellesse ärimaailma ja ongi see väga hästi illustreerib seda, kuidas see on elav organism, kui me arendame oma personaalbrändi. Ja kirglik enesearendaja, see oli ka üks kindel märksõna, mis ma endale kirja panin. Et mis see kogemus mulle üldse andis, et ma veebiakadeemiast osa olin. Et kõigepealt see, et sinu ümber on sellised samasuguse eesmärgiga inimesed, kogukond kellega koos saab liikuda koos, teha neid ülesandeid, et mulle endale väga meeldib see, et struktureeritult samm-sammu haaval, kõik koos, sul on vastutuspartner, et see oli väga suur aspekt, mida ma tundsin, mis tõi seda edu selle veebiakadeemia jooksul ka. Ja see, et saigi nende samm-sammu haaval asjad enda jaoks lahti kirjutada, et see tekitas nii palju selgust ja mina vähemalt hakkasin mõistma seda, kui detailselt sa saad tegelikult need asjad välja mõelda ja strateegia paika panna. Et samamoodi, kui me mõtleme elus mingisuguste eesmärkidega, et samamoodi võib olla personaalne brändi loome selline eesmärk omaette ja eks praegusel ajal on see väga palju muutumas üha rohkem tähtsamaks ja seetõttu mul oli hea meel, et ma võtsin selle aja, olles osa veebiakadeemiast, et seda teha fokusseeritult. Võtad aega, kirjutad lahti, isegi kui see tekitab raskusi, sest minu jaoks oli väga raske algusest panna kõik asju sisse, millega ma näiteks tegelen, millest ma huvitun, mida ma tegelikult tahan üldse edasi anda. Et need olid isegi natukene proovil panevad need erinevad küsimused, mis sealt
sees veebiakadeemiast osa alles läbi jooksevad, aga need asjad tegelikult peab mõtlema, kui me tahame strateegiliselt liikuda. Üks asi, mis mulle väga veebiakadeemia juures meeldis, oli see, et me alustasime tööd üldse sellega, et me kaardistasime, kus me üldse praegu seisame. Et minu jaoks oli silmi avav näha, et tegelikult mul LinkedIn sellel ajal ei olnud üldse välja arendatud. Instagrami pool ma olin tegelikult 1,5 aastat üldse sotsiaalmeediast eemal ja selle tõttu mul olidki väga palju erinevaid sotsiaalmeediakanalid jäänud täiesti unarusse. Ja see alguse kaardistamine oli väga silmi avav ja vajalik, et üldse edasi minna. Et see oli kindlasti veebiakadeemia juures väga oluline punkt. Ja siis see vastutuspartner, mul endal ongi see lugu, et ma enda vastutuspartneriga, kes alguses siis meile määrati, siiamaani suhtlen. Aasta on sellest möödunud, kus ma alguses veebiakadeemiast osa olin ja ma tean, et ma võin talle iga hetk selles mõttes kirjutada ja tema on ka teinud vahepeal mingisuguseid samme oma ettevõtte jaoks ja arendanud oma personaalset brändi. Nii et ma tean, et tema on kasutanud erinevaid tarkvarasid, et visuaale välja töötada, enda logo ja sellist visuaalset identiteeti nii-öelda. Et selle kohta ma olen temalt saanud mõtteid ja et see on tõsiselt suur väärtus olnud, et vastutuspartner meie alguses määrati. Ja üks asi veel, mis mul kindlasti selle juures meeldis, oligi see, et kuna me pidime seal vastama ühele sellisele küsimusele, et mis on need personaalse brändi märksõnad või mis valdkonnas sa tahaksid muuta ennast eksperdiks, et see oli minu jaoks hästi tähtis, et ma ise enda jaoks nüüd lahti kirjutasin, sellepärast, et ma nüüd näen, et tegelikult ma olen liikunud selles suunas, et minu sellel aasta aega tagasi oli eesmärgiks tervist edendavad inimesed, et jälgida nende nii-öelda personaalset brändingut, kuidas nad seda teevad, millest nad kõnelevad ja ma nüüd näen, et aasta aega hiljem ma olen tegelikult osa sellest kogukonnast, kes on tervist edendamas nii-öelda Eestis ja et selle tõttu, et ma alguses arvatavasti selle visiooni panin paika, et ma tahaksin sellist infovoogu, tahaks sellist informatsiooni nii-öelda nende inimeste kohta teada saada, jälgida neid, mida nad teevad, et selle tõttu ma olen nüüd ise selles kohas, kus ma olengi selle sees ja tean, millest kõnelda ja mis on aktuaalne just minu enda nii-öelda eesmärgi põhiselt, et kus kategoorias ma tahaksin ennast rohkem nii-öelda avalikule poolele näidata. Siis oli üks küsimus selle kohta ka, et kas ma julgeksin seda teistele soovitada. No mõtleme. Ei, kindlasti ma julgen soovitada, et kõige rohkem sellest võiks kasu ollagi inimesed. Mina enda sellel ajal, mul oli lihtsalt nii palju asju samal ajal teha. Ma tundsin, et ma ei tea, kas ma saan olla sellest veebiakadeemiast osa, aga kuna see ongi üsna struktureeritud, et me oleme 1,5 tundi, ma tean, et ma istun maha ja olen veebiakadeemiast osa, siis me sellel ajal, kuna me tegime praktiliselt kõiki neid asju läbi, siis ma teadsin, et ma ei pea eraldi selle jaoks aega võtma ja see oligi selles mõttes kalendrisse paika pandud aeg. Ma fokusseerisin ennast sellel ajal, et neid asju arendada ja ma teadsin, et ma olin enda poolt selle panuse pannud ja et ma nii-öelda kõrvalt väljaspoolt ei pidanudki nii palju enam seda nii-öelda tegema. Ja see oligi üks suur plusspool ka selle juures, et sa teadsid, et sa iga nädal tuled kokku, või oli see üle nädalit, ma praegu täpselt ei mäleta, et tuled kokku ja keskendud ja oled omalt poolt andnud selle, et teadlikult arendada enda enesekuvandit. Mulle tegelikult väga puudutas, ma käisin läbi mingisuguseid märkmeid eelmisest, siis kui me aasta tagasi seda tegime ja mulle väga puudutas see punkt, et mille pärast üldse persooni bränd on oluline ja seal oli selline punkt selle kohta, et parima võimaliku versiooni loomine enesest. Ehk siis sa mõtled selle põhimõtteliselt läbi, mis see sinu jaoks tähendab, kuidas sa tahaksid olla nähtud, mille poole sa püüdled ja muidugi olles jalad maas, et sa ei loo endast sellist
üliinimese kuvandit, on ju. Aga just see, et sa mõtled selle läbi, et kuidas sa tahaksid olla nähtud ideaalis, et see oli väga tore ja ma tunnen, et persooni brändi võikski niimoodi selles mõttes selle poole pealt läheneda sellele. Üks viisidest, kuidas sellele läheneda, et see parima võimaliku mina loomine ja siis selle poole püüdlemine, ma arvan. Ja muidugi see teadlikkus üldse, et mis on sinu väärtuspakkumine, kuidas sa tahad siis on ju eristuda, siis see, et sa reaalselt tead, kes on sinu konkurendid, kellega sa tahad võib-olla koostööd teha. Ja näiteks just nende konkurentide ja koostöö poole pealt, et minul on tekkinud väga palju seda, et ma näen nüüd, kuna ma olen persooni brändinguga natukene teadlikumalt tegelenud, siis ma jälgin palju täpsemalt erinevaid inimesi minu valdkonnas, siis olgu see siis äriga seotud, ettevõtlusega, olgu see siis mingisugused tervist edendavad meetodid, et ma jälgin selliseid liidreid nendes valdkondades ja vaatan, kuidas nemad teevad, kuidas nemad jagavad oma mõtteid, et juba lihtsalt sellepärast, et ma olen teadlikult persooni brändingule aega kulutanud, siis see on muutnud mind tähelepanelikumaks, kuidas seda teised teevad ja see on jällegi annab nii palju erinevaid mõtteid. Üks ülesanne mulle ka väga meeldis, mis ma arvan, me igaüks võiksime rohkem teha, on see, et kuidas me tegelikult reaalselt eristume teistest. Et tihtipeale need on sellised omadused, mis meie jaoks tunduvad iseenesest mõistetavad, aga siis, kui sa küsid näiteks sõbralt selle poole pealt, et ütle üks asi, mis koheselt pähe tuleb, kui sa minu peale mõtled. Et siis tihtipeale seal on päris palju sellist, me tegime harjutuse läbi, kus me pidime tuttavalt küsima, kuidas nemad meid kirjeldaksid ja sealt ma sain ka väga palju sellist sisendit, et kuidas ma tahaksin oma visuaalset identiteeti üles luua. Näiteks see, et mulle öeldi, et ma olen rõõmsameelne, et alati selles mõttes säran, naeratan, et võib-olla ma võiksin kasutada mingisuguseid värve, mis on kollane näiteks või helesinine, et läheb nagu minu persooniga hästi kokku. Ma mäletan, see oli ka üks selline hea õppetund, mis sain.